Yo, Team Maybe, mo espere zot korek. E sa video la vinn online zordi dimans, mo swet zot tou enn happy Raksha Bandhan. E mo espere zot pe amize ant zot frer, ser, ant lafami, tousala. E mwa osi, mo ena enn sorti, me avan ki mo sorti, mo anons sa, mo pou upload sa video la, pou ki mo dir zot ki nou pe pran de nouvo dimoun dan nou group. E mo pa pou tro tarde, mo pou explik li bien vit, me selman mo pou dir tou zafer ki zot bizin ena pou zot kapav join the team. Premie zafer, zot bizin ena plis ki 18 an. Deziem zafer, zot bizin pa travay okenn plas, zot bizin pa al lekol, pa non, parski sa travay ki nou pe pran, dimoun ki nou pe pran la, se enn full time YouTuber, savedir nou travay lindi a vandredi, zot bizin lib, anfin, preske 5 zour nou travay, kapav ena zour nou pa shoot, me zot bizin lib sa 5 zour la. Si arive zot bizin zour ki zot bizin konze, tousala nou donn zot. Mintnan, ki plas ki nou pe rode, ki pozision? Se premie pozision, nou rod enn dimoun ki kapav filme ek kapav edit, parski aktielman, Akash li an kour, me li pa pe tro gagn letan koumsi pou vini toulezour pou shoot, edit la mo lor sa, be mo bizin enn dimoun ki kapav filme e ki kapav konpran edit inpe. Li pa grav, zot pa bizin okenn sertifika, pa bizin nanye. Zot bizin zis letan, zot bizin enn pasion. Kanmem zot pa konn fer travay la, zot interese rant ladan, zot kapav vini, nou pou explik zot. Nou pou explik zot kouma filme, nou pou explik zot kouma editing. E sa proses sa, zot pou fini aprann. E nou bizin dimoun ki bien serye, ki li enn garson, ki li enn tifi, bien serye, ki pou kapav travay ar nou, parski nou ena enn nouvo proze pou septam, sa, ziska fin lane. Ek deziem pozision, nou bizin enn nouvo sekreter. Li preferab se enn tifi ki fer sekreter, parski sekreter ki nou ena, setadir Tanisha Janvi, li travay enn lot plas, me li sipoze vini, me inn ariv enn bann ti problem kot li pa pe kapav vinn studio, me selman, sorry pou bann tapaz la, ena an semin isi, mo pa pe fer video dan studio. Wi. Setadir, li pa pe gagn letan pou donn so 100% dan leklak. Ek mwa, mo ti pe dir zot, mo ena enn nouvo proze, mo bizin bann dimoun ki kapav travay ek mi full time. E vi ki laplipar travay mo ti pe fer, li inpe difisil pou mwa, pou mo manage tousala. Alor, Tanisha is still in the team, me nou pe bizin lot sekreter pou kapav fer bann travay la, savedir manage nou pa, avoy reply mesaz, avoy bann mail, ainsi de suite. La, si zot bizin ena plis ki 18 an, e zot bizin konn angle, franse, sa li enn normal de baz. Sa, si zot kone, zot kapav vini, zot bizin ena pli boukou pasion pou fer travay la. Lerla zot kapav vini, nou explik zot, nou kapav korize, fer enn double check, ainsi de suite. Anfin, nou gete kouma trase. Zis zot bizin ena letan, pasion, pa nek vini enn kout, parski ena enn tan anvi join in, me selman zot kapav vini, fer enn pastan, apre zot ale. Me non, nou bizin bann real time YouTubers, bann full time YouTubers, mo rod bann dimoun ki travay ek nou serye, serye. Sa li bien inportan ki zot kone. Alor, mo bizin de dimoun, mo bizin de dimoun. Enn, savedir pou filme, pli pou filme ek edit. Mo bizin enn dimoun ankor pou ki kapav fer sekreter. Nou lekip ankor parey, ankor a senk. Li ankor a senk, e nou ena isi ki kameramann, me malerezman li isi, li ena lexamen, tousala. Me nou lekip ankor a senk, me mo bizin de ankor dimoun, fer li vinn a set. E sa lot de dimoun la, li pou ranplas bann travay ki mo ti pe fer touzour. Parski bann la, si zot pa full time, zot on and off. Setadir pou lemoman, mo ena nek mwa ek Bizo ki nou full time, full time lor sa. Me mo anvi de dimoun ankor, nou a kat, lerla nou pou travay li an ekip, plis bann la zot pou vini, bann part time zot pou vini, bann la pou travay, zot gagn letan, travay la pou fer. Dayer, Akash, kom li kour, li pa pe resi vini, me selman tou bann travay After Effects, ena bann nouvo program, bann nouvo show, nou pe amenn bann, so bann intro, tousala, li pe fini koumans travay, preske fini. Alor, proze la, li extra gran e nou bizin dimoun pou kapav travay. Alor, si zot pe pans pou badine, sipa enn travay badinaz, ou kwa se swa, li pa sa enn travay tre serye, mo bizin bann full time YouTubers, savedir 5 sur 7 travay, lindi a vandredi, samdi, dimans, non. Ek mo espere ki mo gagn bon respons, e tan ki pa gagn nouvo dimoun, anfin, bann lezot, zot poz parey, zis Tanisha nepli enn sekreter ziska nou gagn lot, nou pou sekreter, kouma nou gagn lot sekreter, lot la vinn ofisiel sekreter, e Tanisha li still in the team, me kouma nou gagn letan, li vini, li fer so bann travay, ainsi de suite. Nou pou la pou help. E wi, se sa, e mo espere ki zot, mo kapav gagn dimoun, mo kapav gagn dimoun dan Moris ki anvi rant dan lekip la, ki interese rant dan lekip la, fer enn travay ansam. Ek mo espere osi ki nou gagn bann potansiel, bann nouvo talan pou dekouver, kouma sa, mo'nn dekouver Bizo, mo'nn dekouver Nedist lane dernie, Buglou depi la, Bugs depi la, depi bien lontan. Bann nouvo talan ki ena, nou pa ti kone. Mo espere enn parmi zot ki pe get sa, zot interese rantre, zot anvi vinn enn full time YouTuber. Alor, pa ezite, inbox nou, DM nou lor Facebook, ouswa Instagram, ok? Chat ar nou lor Facebook, ouswa DM nou lor Instagram. Pa ezite avoy nou mesaz, pa ezite poz nou kestion. Mwa, personelman, mo pou li bann mesaz la. Ek pena dat limit kan zot kapav apply pou apply, parski dimoman ki nou gagn zot, nou gagn bann kontak, nou pou apel zot, enn ti interview, epi nou pou met zot dan lekip la, si mo trouve ki zot vo lapenn dan lekip. Me priorite, se zot ena pasion, zot ena pasion travay la, enn lamour pou sa travay la, e leres, se bann kote teknik, sa la, me sa nou pou fini work la. Alor, pa ezite, DM nou lor Instagram, swa chat ar nou lor Facebook, mo pou reply zot personelman. E mo redir, full time YouTuber, 5 sur 7 travay, lindi a vandredi. Alor, mo espere mo gagn bon dimoun. Mo espere ki nou gagn enn lekip pli solid ankor pou nou ariv a enn lot nivo, parski ena boukou proze ki pou sanz le sinema de Maurice, ki pou sanz le YouTube Maurice, anfin de tou. Alor, mo espere ki mo gagn bann bon response ek, yes, mo espere enn dan zot ki pe get nou aster la, nou vinn enn lekip tre biento. E mo trouv zot demin pou lot reply comment. Tan ki sa, peace! Team AB.